rejeitado por denominações. Mas Deus quer a um povo na terra para ouvir sua voz. Lá eu estava no Egito. Deus me chamou. Escuchar su voz, yo en Egipto me encontraba, mas con su voz Dios me sacó, así como fue con Abraham. Volvemos a la fe de nuestros padres. Volvemos a la fe, y a terminar nos lleva. My prophet's hand.
Hallelujah. Hallelujah.